أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam الحمد warahmatullahi لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله على رسوله الأمين وعلى آل بيته المطهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Alhamdulillah, pertama sekali marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi yang mulia ini dapat sama-sama kita bersama untuk berada dalam satu majlis ilmu walaupun secara dalam talian, satu majlis ilmu yang dianjurkan oleh pihak Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis dengan kerjasama Jabatan Mufti Negeri Perlis, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis dan juga Pertubuhan Muhammadiyah Indonesia. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kelancaran majlis ilmu kita pada pagi yang mulia ini. Yang mana majlis ilmu kita pada pagi ini adalah berkaitan dengan diskusi peradaban umat serumpun yang bertajuk keperluan dalam mendepani isu-isu muamalat semasa. Dan pagi ini bersama dengan saya dua ahli panel yang sangat hebat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati dan memelihara mereka berdua, iaitu panel yang kedua, panel yang pertama saya utamakan pihak tetamu kita daripada Indonesia, iaitu wakil daripada Muhammadiyah, ialah Profesor Dr. Haji Jaih Mubarak. Profesor Dr. Haji Jaih Mubarak merupakan guru besar Universitas Islam Negeri Sunan Gunung Jati, Bandung, dan Wakil Ketua Dewan Syariah Nasional Majlis Ulama Indonesia. Dan beliau mempunyai kepakaran dalam pengkhususan muamalat itu sendiri. Antara latar belakang pendidikan beliau yang saya boleh kongsikan pada penonton yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla sekalian pada pagi ini adalah beliau belajar doktor ataupun kita kata doktor studi ilmu agama Islam, Institut Agama Islam Negeri Syarif Hidayatullah, Jakarta. Magister Ilmu Hukum Universitas Juanda, Jakarta juga. Sarjana Fakultas Ekonomi Universitas ARS, Bandung. Apa khabar Profesor? Gimana cuaca di sana? Tak buka? Sihat, no? Alhamdulillah, semoga Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kebaikan. Baik. Adapun panel kita yang kedua iaitu wakil daripada ahli jawatan kuasa Fatwa Negeri Perlis, iaitu Al-Fadil Dr. Zaharuddin bin Abdul Rahman. Dr. Zaharuddin bin Abdul Rahman yang tidak asing lagi bagi kita di Malaysia ini. Alhamdulillah, pagi ini beliau dapat bersama dengan kita untuk berkongsi berkaitan dengan tajuk yang kita akan bincangkan. Sebagai permulaan kita, seperti mana yang saya sebut tadi tentang latar belakang Profesor Dr. Jaih, demikian juga saya nak kongsikan kepada sidang penonton dan sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla sekalian berkaitan dengan latar belakang pendidikan beliau. Yang pertama, beliau adalah berkelulusan Bachelor in Exegesis of the Al-Quran and Public Administration. Yang kedua, ijazah sarjana muda fiqh dan usulul fiqh University Al-Yarmouk, Jordan. Dan yang ketiga, PhD Islamic Studies and Islamic Finance, University of Wales, Lampeter, United Kingdom. Masya Allah. Alhamdulillah, kedua-dua panel kita pada pagi yang mulia ini adalah sangat-sangat berautoriti untuk membincangkan isu yang berkaitan dengan tajuk kita.
Dan Dr. Zahruddin juga mempunyai jawatan sebagai pengarah urusan Elza Syariah Solution Sendirian Berhad dan My Class Teknologi Sendirian Berhad. Beliau juga mempunyai kepakaran dalam bidang muamalat yang tidak asing bagi kita di Malaysia ini. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bersama pada pagi yang mulia ini untuk kita membincangkan tajuk yang sangat-sangat penting berkaitan dengan kehidupan kita sebagai hamba Allah Azza wa Jalla, sebagai hubungan sesama manusia. Seperti mana agama Islam menegaskan dan menekankan berkaitan dengan isu-isu ibadah dalam bentuk kita beribadah kepada Allah Azza wa Jalla, mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla, maka demikian juga syariat Islam menekankan supaya kita ni ada hubung kait dan bermuamalah sesama manusia agar sesuai dengan ketetapan dan garis panduan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla ke atas kita sebagai hamba-Nya. Maka untuk pusingan pertama ataupun raun pertama ini, saya mulakan dengan Al-Fadil Dr. Zahruddin sebagai tuan rumah lah kita kata, iaitu wakil daripada Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Perlis, yang mana apa yang saya nak tujukan kepada Al-Fadil Dr. Zahruddin, mungkin beliau boleh sampaikan ataupun kongsikan apakah yang dimaksudkan dengan definisi ataupun takrif sebenar berkaitan dengan muamalat menurut Islam. Demikian juga kepentingan-kepentingan muamalat dalam kehidupan manusia. Kerana kita dalam seharian ini tak terkecuali ataupun tak terlepas daripada kita bermuamalah, terutamanya dalam perkara jual beli, perkara muamalah secara maliyah dan seumpamanya. Moga-moga dengan pencerahan yang disampaikan oleh Al-Fadil Dr. Zahruddin dapat memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita dan juga sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Dipersilakan, falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa la 'udwana illa 'ala zalimin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Amma ba'd. Terima kasih kepada Ustaz Hanafi selaku moderator. Yang berbahagia diraikan Profesor Dr. Haji Ja'ih Mubarak selaku panel jemputan kita pada program pada pagi ini, dan seterusnya kepada muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Berkenaan dengan pertanyaan yang diutarakan, apakah dia muamalat itu sendiri dan kepentingannya di dalam kehidupan umat Islam khususnya. Jadi kalau kita dapat melihat perkataan muamalat itu dari sudut takrifan literal atau bahasanya, lughatan, dia biasanya dia adalah digunakan muamalat, iaitulah pada lafaz bahasa Arabnya jamak. Jamak kepada mufradnya muamalatun, iaitulah atas wazan mufa'alah minal fi'li minal fi'l, minal fa'ala amala, jadi begitu kan. Jadi kalau dari sudut bahasanya, dari sudut bahasa lughahnya, ia bermaksud ta'amul, iaitulah berurusan bersama-sama, kedua pihak yang saling berurusan. Ya, jadi tetapi dalam istilah fiqh ataupun dari sudut istilah fuqaha dan para ilmuwan syarak, ianya digunakan ma yuqabilu al-ibadat, apa-apa yang selain daripada ibadat, kerana al-muamalat tabhathu fi huquqil khalq, kerana muamalat itu banyak membicarakan persoalan menepati hak-hak hamba Allah, hak-hak makhluk, ya, hak-hak manusia. Wal ibadatu tabhathu fi huquqir rabbi, manakala fiqh ibadat banyak membicarakan dan memfokuskan kepada perbincangan bagaimana menepati hak Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi dekat situ pembahagian paling besar yang juga disebutkan oleh Imam Muhammad bin Ahmad bin Juzai Al-Gharnati Al-Maliki dalam kitabnya Qawanin Al-Ahkam Syar'iyyah. Dia kata dia bagikan kepada dua, al-ibadat
wal muamalat. Ibadat bincang persoalan hamba Allah menepati hak Allah Subhanahu Wa Taala. Muamalat perbincangan pasal hukum yang berkait dengan manusia sesama manusia. Maka atas kerana itu, kalau kita lihat apa yang dicadangkan oleh Imam Ibn Abidin dalam Hasyiah Ibn Abidin, dia mencadangkan wal muamalat khamsatun. Muamalat itu ada sebenarnya 5 cabang terbesar. Al-muawadat al-maliyah, satu, iaitu yang pertama, pertukaran pemilikan harta. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, al-munakahat, iaitulah nikah kahwin, cerai. Sebab dia juga menguruskan hukum hakam, urusan manusia dengan manusia, kan, munakahat. Kemudian wal mukhasamah, yang ketiga, iaitulah hukum hakam jenayah, perundangan. Wal amanat, iaitulah trust, iaitulah akad-akad yang melibatkan didasari oleh amanah, ya, sebagai contoh wakalah, wadi'ah dan seumpamanya. Dan yang terakhir, yang kelima, wattarikat, iaitulah harta pusaka dan perwarisan. Jadi ada 5 sebenarnya dari sudut kategori umum muamalat itu, urusan harta, benda, jual beli, pertukaran hak milik, perkahwinan dan nikah kahwin, sudah tentu, mukhasamah, amanat dan tarikat, ya, ataupun turukat sebagai sebut, kan. Baik, jadi itu adalah 5 daripada muamalat. Kemudian para alim ulama selepas dalam membicarakan wujudnya muamalat ini, 5 perkara ini, maka kebanyakan kalinya, contohnya dalam oleh siapa nama tu, Profesor Dr. Uthman Shubair, ulama yang moden, kontemporari, menulis dalam pelbagai kitab tajuk Muamalat Al-Maliyah, maka mereka kerap kali mengkaitkan, bila sebut perkataan muamalat, dia jadi satu macam kategori khas untuk muamalat berkaitan dengan pertukaran hak milik dari sudut jual beli dan melibatkan harta benda. Ya, manakala munakahat kekal sebagai munakahat, mukhasamat biasanya sebut fiqhul jinayat. Jadi muamalat itu seolahnya sudah menguasai daripada muamalat maliyah itu, seolahnya sudah jadi muamalat. Padahal muamalat itu ada 5 lagi kategorinya, tetapi kerana kerap kali digunakan muamalat itu, muamalat kita berkait dengan jual beli, perkongsian, syarikat dan seumpamanya, lalu sudah dianggap semakin arus perdana perkataan muamalat dianggap sebagai muamalat maliyah sahaja, ya. Baik, jadi itu adalah dari sudut perbincangan, penghuraian sedikit dari sudut perkataan muamalat itu sendiri. Dari sudut kepentingannya, sangat penting. Sebagaimana manusia perlu menunaikan hak Allah Subhanahu Wa Taala, manusia perlu sentiasa menjaga hak manusia juga. Iaitulah illa bihablim minallah wa hablim minan nas, dengan tali Allah dan tali manusia. Jadi manusia itu ada banyak menjadi sebab musabab seorang itu pergi ke syurga atau ke neraka. Na'udzubillah min zalik. Bukan hanya akidahnya bermasalah, boleh menyebabkan tercampaknya ke dalam neraka, tapi kezalimannya kepada sesama manusia juga boleh menyebabkan tercampaknya dia ke dalam kehinaan di dunia dan di akhirat. Sebagaimana disebutkan dalam banyak hadis, antaranya dalam hadis riwayat Imam Muslim, yang mana Nabi pernah memberikan pengisian kepada para sahabat, menyebut, ayuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa innallaha amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin. Wahai manusia, sungguhnya Allah itu maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik-baik sahaja, dan sesungguhnya Allah telah memerintahkan seluruh orang mukmin sebagaimana yang diperintahkan kepada para rasulnya, ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihah inni bima ta'maluna alim. Ya, wahai para rasul, makanlah yang baik-baik dan kerjalah kamu dengan kerja-kerja yang baik-baik juga, yang saleh. Sungguhnya
Aku, Allah kata, dengan apa yang kamu perlakukan amat mengetahui. Dan kemudian Nabi bercerita, thumma dzakara rajul yutilu safar wa sya'ruhu yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila sama', iaitulah Nabi berceritakan seorang lelaki yang dalam perjalanan jauh musafir, rambutnya kusut masai, berdebu, mengangkat dua tangannya. Lalu dia berkata, ya Rab, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidzalik. Nabi kata dia angkat dua tangan dia, orang lelaki tadi dalam musafir jauh tadi, lalu berdoa dengan melafazkan kalimah-kalimah ya Rab, yang menjadi tambahan kepada kemakbulan doa, dan musafir pun juga menjadi satu elemen kemakbulan doa. Tetapi makanannya haram, pakai minumannya haram, pakaiannya haram, sejak daripada kecil diberikan makan, pakai dengan yang sumber yang haram, maka Nabi kata fa anna yustajabu lidzalik, bagaimana mungkin akan dimakbulkan doanya. Lalu ini membuktikan kepada kita dalam kita membicarakan persoalan muamalat, dalam kita membicarakan persoalan fik ibadat dan kepentingan melaksanakan ibadah khusus yang baik lagi menepati sunnah, kita jangan lupa bahawa ibadat tersebut akan tergugat, akan tertolak atau terganggu disebabkan urusan fik muamalat ataupun urusan pendapatan kita ada masalah, makanan kita ada masalah. Jadi di situ tunjukkan kepentingannya. Yang kedua, kepentingannya juga, kalau ditanya, apakah dia dosa yang terbesar? Maka ramai yang menjawab bahawa dosa yang terbesar adalah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum mati dalam keadaan syirik tanpa bertaubat. Kan? Kerana itulah dia disebutkan dalam Al-Quran bahawa Allah boleh mengampunkan dosa-dosa yang lebih rendah daripada itu, tapi syirik itu mereka akan kekal dalam neraka Jahannam. Na'udzubillahi min dzalik. Tetapi itu dalam bab fik ibadat ataupun akidah, boleh kita katakan. Tetapi dalam fik muamalat, dalam muamalat juga ada dosa yang setara hebatnya dan bahayanya dengan syirik, iaitulah dalam bab muamalat maliyah, iaitulah riba. Sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah, wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sesiapa yang terjebak dengan riba setelah tahu pengharamannya, mereka akan kekal dalam neraka, kekal selama-lamanya. Kan disebutkan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab Mafatihul Ghaib. Mengapa menjadi gitu? Kerana dianggap mereka itu telah istihlalu al-haram, telah menghalalkan yang haram. Ya, jadi sudah seolahnya murtad. Ini juga disebutkan dalam ayat yang lain, sebagaimana firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jauhkan diri kamu daripada saki baki riba. Sekiranya kamu enggan, maka kamu, kalau kamu benar-benar beriman, kalau kamu enggan, kamu telah pun mengisytiharkan perang dengan Allah dan Rasulnya. Disebutkan oleh Imam Malik bin Anas, yang dicatatkan dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran oleh Imam Al-Qurtubi, dia mengatakan bahawa Imam Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu berkata, yuqalu li akili riba yaumal qiyamah khudh silahaka lil harb. Akan dikatakan kepada pemakan riba di akhirat kelak, ambil senjata kamu untuk berperang dengan Allah. Maka ini adalah menunjukkan isu dalam perbincangan fiqh muamalat maliyah adalah sangat penting dan fardu ain ke atas umat Islam. Sebagaimana Umar Al-Khattab berkata, tarakna tis'ata a'syaril halal makhafatar riba. Kami sanggup meninggalkan 9/10 sumber pendapatan yang halal kerana kami sangat takut kepada riba. Begitu takwanya Umar Al-Khattab. Begitulah dia yang perlu kita contoh daripada Khulafa Ar-Rashidin Al-Mahdiyin, addu 'alaiha bin nawajiz. Kita kena genggam, gigit dengan gigi geraham kita hatta kalau perlu. Maka itulah dia sunnah Khulafa Ar-Rashidin. Maka kerana itu
Tidak cukup semata-mata kita sangat peka kepada perbincangan fiqh ibadat dan akidah tanpa kita memberikan perhatian kepada fiqh muamalat maliyah, kerana banyak perkara yang boleh membawa kepada dosa-dosa yang besar dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa sekadar itu dulu untuk pusingan pertama. Wallahu a'lam. Baik, alhamdulillah. Terima kasih yang kita ucapkan dan jazakumullah khairan kepada yang berbahagia Dr. Zaharuddin atas perkongsian daripada beliau berkaitan dengan pusingan yang pertama kita. Apa yang saya boleh simpulkan di sini bahawa betapa pentingnya urusan ataupun muamalat dalam kehidupan seorang hamba, yang mana antara poin ataupun perkara yang dinyatakan oleh Al-Fadhil Dr. Zaharuddin tadi berkaitan dengan ta'rif dan juga definisi muamalat, yang mana muamalat ini sebenarnya luas, iaitu berkaitan dengan hubungan sesama manusia. Tetapi disebabkan perkataan muamalat ini sering digunakan dalam berkaitan dengan interaksi harta benda, jual beli dan seumpamanya, maka dia jadi ghalib kepada perkara tersebut muamalah, iaitu berkaitan dengan urusan harta sesama manusia. Adapun berkaitan dengan kepentingannya, jelas bahawa seperti mana dalam ibadah, dalam kita menjaga hak kita kepada Allah Azza wa Jalla, seperti menjaga syirik, menjaga ibadah kita takut terjatuh dalam perbuatan syirik yang merupakan dosa yang sangat besar tu, maka demikian juga dalam bab muamalah juga ada dosa yang sangat besar, iaitu berkaitan dengan riba itu sendiri. Maka oleh sebab itu pagi ini perlu kita sama-sama mendalami dan berusaha memahami tentang perkara yang berkaitan dengan isu muamalat ini. Baik, saya patah balik kepada, saya nak pergi kepada Profesor Dr. Haji Jaih Al-Mubarak, wakil daripada Muhammadiyah Indonesia, untuk berkongsi kepada kita, mungkin bagi beliau ada sisi pandangan yang lain, sama ada dari segi takrif, definisi muamalat, ataupun berkaitan dengan kepentingan-kepentingan hidup dalam kita berinteraksi sebagai dalam bab muamalat ni. Dipersilakan Profesor. Falyatafaddal mashkura. Baik, syukran kasiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billah wa ba'du. Yang saya hormati, saya muliakan Dr. Zaharuddin sebagai panelis pertama, yang saya muliakan Ustadz Hanafi moderator. Terima kasih atas kesempatannya, dan mohon maaf pekan lalu kita tidak berhasil silaturahim via online ini. Yang pertama saya ingin melanjutkan, kalau tadi sudah dijelaskan tentang bagaimana bahayanya riba, maka dalam salah satu hadis dikatakan, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kullul lahmin nabatat minal haram, pannaru aula bihi." Jadi setiap daging yang tumbuh yang berasal dari makanan, minuman, dan transaksi atau kasab yang haram, maka tempat baliknya adalah neraka. Oleh karena itu, atas dasar Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 278, tadi sudah dijelaskan, alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatahabbathu syaitanu minal mas, dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salat wa amruhu ila Allah wa man 'ada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Saya sepakat dengan yang disampaikan oleh Ustadz Zaharuddin tadi. Nah, dalam konteks pemahaman secara fikias, dan yang kedua dari segi ikhtiar yang dilakukan oleh ulama kita di Indonesia, saya ingin menyampaikan bahwa dalam studi di Indonesia itu biasanya kita pertama, sebelum masuk kepada fikih, kita masuk dulu kepada mahiyah syariah. Ya. Syariah itu apa? Gitu. Maka
salah satu definisi atau ta'rif tentang syariah itu adalah wasyari'atu hiya kullu ma syara'allahu li ibadihi minal ahkami sawa'un bil Qur'an am bis sunnah wasawa'un ma ta'allaku minha bil kaifiyatil i'tiqad au yuhtasu biha ilmul kalam au ilmi tauhid au bi kaifiyatil amal yuhtasu biha ilmu fiqh. Jadi syariah itu adalah setiap sesuatu yang disyariatkan, ditentukan oleh Allah untuk hambanya, baik yang berdasarkan ayat Al-Quran maupun sunnah, baik berkaitan dengan keyakinan maupun amal, ya, perbuatan, yang keyakinan disebut dengan ilmu i'tiqad atau ilmu kalam atau ilmu tauhid, sementara yang disebut dengan yang mengatur tentang perbuatan disebut dengan ilmu fiqh. Nah, yang kedua, apa itu fikih? Fikih itu, kalau literatur yang saya baca, itu ada 3 versi. Pertama, Imam Az-Zarqani dalam Manahilul Irfan fi Ulumil Quran mengatakan al-fiqhu huwa bayanu muradillah hasba taqatil basariyah. Jadi bagaimana kita berikhtiar mencoba menangkap apa yang dimaksud oleh Allah berdasarkan kemampuan manusia. Tentu ada syarat-syaratnya sebagai manusia, yaitu adalah ulama, di mana mereka posisinya adalah sebagai warasatul anbiya. Yang kedua, dalam pandangan Imam Abu Hanifah, yang disebut fikih adalah ma'rifatun nafsi ma'laha wa ma'alaiha. Fikih adalah pengetahuan seseorang tentang hak dan kewajibannya. Sementara jumhur ulama mengatakan yang disebut fikih adalah al-ilmu bil ahkami syar'iyyati al-amaliyah, yaitu ilmu tentang hukum syariah terkait dengan perbuatan, al-muktasabu min adillatiha at-tafsiliyah, yaitu yang digali dari dalil-dalilnya yang rinci, baik dalam Quran maupun as-sunnah. Nah, yang berikutnya tadi sudah dijelaskan oleh Ustadz Jaharuddin. Fikih itu memang secara garis besar dibedakan menjadi 2, yang disebut dengan fiqhul ibadat atau ahkamul ibadat. Yang kedua yang disebut dengan ahkamul muamalat. Ya. Ahkamul ibadat itu adalah ahkam allazi yata'allaqu bil ibadah minat toharoh wassalah wasiyam wahaji wazakah al-ayah. Jadi yang disebut fikih ibadah itu adalah bagian dari pengabdian kita kepada Allah dengan mengikuti aturan yang ditentukan Allah dan Rasulnya, mulai dari bersuci, toharoh, sholat, puasa, haji, zakat, nazar, sumpah, dan seterusnya. Di mana maksud dari perbuatan itu adalah mimma yaqsidu bihi tanzima ala qatil insan bi rabbih. Tujuannya adalah bagaimana mengatur hubungan yang baik antara manusia dengan Tuhannya. Sementara hukum muamalah dikatakan ahkamul muamalat min ukudin wat tasarrufatin. Meskipun kelihatannya teks ini yang lebih pas itu Ustadz Dr. Jaharuddin itu tasarruf dulu ya, karena a'am minal ukud. Ya. At-tasarrufat di Indonesia itu diterjemahkan sebagai perbuatan hukum. Salah satu perbuatan hukum adalah akad, gitu ya, atau perjanjian. Jadi yang disebut dengan hukum muamalah itu diantaranya adalah at-tasarrufat, perbuatan hukum, al-uqud, transaksi atau akad-akad atau perjanjian dalam bahasa Indonesia. Terus wa uqubat wa jinayat, tentang sanksi dan pelanggaran, wa domanat, dan tentang jaminan-jaminan. Mimma yaksidu bihi tanzima ala qatin nas ba'duhum ala ba'din sawaun akanu afrodan au jamaat. Tujuannya adalah untuk menyusun
mengatur hubungan manusia dengan manusia, antara yang satu dengan yang lain, baik yang sifatnya perorangan maupun kelompok atau kolektif. Nah, termasuk dalam literatur yang saya baca, ketika membedakan ahkamul ibadah dengan ahkamul muamalat, dalam literatur yang saya baca, termasuk dari Asy-Syubaili, ya, Al-Madkhal fi Fiqhil Muamalatil Maliyah. Dia kebetulan ada 2 kitab ya tentang muamalah maliyah. Dia membedakan muamalah ahkam muamalah itu menjadi 7 ya. Jadi kalau tadi Dr. Zaharuddin menyampaikan literatur dari Ibnu Abidin, dalam Hasyiah Ibnu Abidin itu dikatakan bahwa muamalat itu ada 5, al-muawadat al-maliyah, al-munakahat, wal mukhasamat, wal amanat, ya. Terus watirkah, ya. Watirkah atau al-maurus mungkin ya. Di Indonesia lebih sering digunakan istilah maurus ketimbang tirkah. Nah, maka dalam literatur ini yang saya dapatkan dari Syubaili, dia membedakan ahkamul muamalah itu menjadi 5. Pertama, al-ahwal asy-syakhsiyah, ahyanan yuqal ahkamul munakahat, minal hitbah intaha ila tolak. Ya. Hitbah, nikah, aqd nikah, rujuk, iddah, tolak, idah, terus harta di keluarga ya. Artinya di Indonesia itu dikenal juga istilah harta bawaan dan harta bersama ya, di Indonesia itu. Kemudian ada al-ahkam al-madaniyah, kita menerjemahkannya menjadi hukum perdata ya. Terus ada al-ahkam al-jinaiyah, kita menerjemahkan menjadi hukum pidana. Ahkamul murafaat, kita menerjemahkannya menjadi hukum terkait tata cara menyelesaikan sengketa atau mukhosomah tadi. Ada ahkam ad-dusturiyah, hukum yang menyangkut tentang negara, ya, hukum tata negara kalau di Indonesia. Kemudian ada al-ahkam ad-dauliyah, yaitu hukum yang mengatur tentang hubungan antar negara, berarti hukum internasional ke Indonesia. Kemudian yang terakhir ada al-ahkam al-iktisodiyah, yaitu hukum iktisod. Nah, kalau pembedaan ini ragam ini dipakai, maka ketika kita mengatakan bahwa hukum ekonomi itu cakupannya apa, saya melihat ada 2. Yang pertama ada al-ahkam al-madaniyah, yang kedua ada al-ahkam al-iktisodiyah. Al-ahkam al-madaniyah saya memahami sebagai hukum ekonomi privat atau masyarakat, atau kita menyebutnya sebagai hukum perdata, yaitu hukum yang mengatur tentang hubungan hukum antara perorangan terkait dengan harta, baik dengan cara jual beli, ijarah, dan syirkah maupun yang lainnya. Sementara al-ahkam al-iktisodiyah itu adalah hukum ekonomi publik atau hukum ekonomi negara yang menentukan tentang hak perorangan dan hak publik, al-hukuk hak perorangan dan hak publik, kemudian menentukan tentang nukbud, alat tukar. Di Indonesia sedang hangat-hangatnya, Dr. Zaharuddin sedang diskusi tentang cryptocurrency, karena kita sedang ada acara 1 minggu berturut-turut oleh Bank Sentral, termasuk kemarin kita kerjasama juga dengan International Islamic Fiqh Academy. Sekjennya kebetulan wakil rektor dari IIUM ya, Profesor Mustafa Sanu, juga hadir join melalui Zoom. Nah, dalam hukum ekonomi publik ini kemudian bagaimana kita mendiskusikan tentang uang? Apakah uang ini apakah kita mengikuti pendapat Muhammad Rawaskol Ahji misalnya, yang tentu Ustadz Zaharuddin lebih paham ya, karena belajar tentang ekonomi, bagaimana kita memahami hadis tentang az-zahabu bizahabi wal fiddatu bil fiddati wa ilatuhu, dan ilah hukumnya adalah, atau the reason of law-nya adalah as-samaniyah an-nuqud, as-samaniyah an-nuqud, kalau di Indonesia disebut dengan uang gitu ya.
Nah, apakah uang itu misalnya dibuat dari emas dan perak itu sebagai sesuatu yang harus misalnya, atau sebetulnya merupakan perbuatan hukum yang ghair masyru' secara fikih? Karena hadis dalam pandangan ulama fikih yang dikembangkan di Indonesia itu ada hadis yang sifatnya masyru'iyah dan ada hadis yang sifatnya ghair masyru'. Gitu ya. Itu mungkin bisa jadi berbeda antara pandangan orang Indonesia dengan orang Malaysia, seperti itu. Tetapi itu ada gitu. Nah, termasuk juga membahas tentang zakat dan pajak, ya, karena ada yang bilang pajak itu bagian dari zakat, ada yang bilang zakat itu sebagiannya apa namanya? Nah, di Indonesia ini ada institusi namanya Bajnas, Badan Amil Zakat Nasional, ada Badan Wakaf Indonesia. Jadi dua institusi yang mengurus keuangan sosial. Nah, di situ juga memperbincangkan tentang hubungannya dengan pajak, gitu ya. Nah, yang pertama diusulkan zakat sebagai pengurang terhadap kewajiban pajak dan seterusnya, tapi masih berproses. Kemudian mengharmoniskan hubungan antara kaya dan miskin. Saya nggak tahu di Malaysia ya. Di Indonesia ini konon kabarnya minority yang jumlahnya kira-kira di bawah 10 orang, aset kekayaannya itu menguasai kekayaan negara di atas 60%. Nah, saya tidak tahu di Malaysia kondisinya sama atau tidak gitu ya. Jadi kita sangat dikendalikan oleh orang lain gitu ya. Nah, termasuk hubungan negara dengan masyarakat, dengan rakyat. Itu juga di apa namanya? Ekonomi negara dengan ekonomi rakyat, bagaimana dia bersinergi antara kegiatan yang sifatnya alamiah yang dilakukan oleh masyarakat dengan ekonomi negara yang dikendalikan oleh pemerintah gitu berdasarkan peraturan perundang-undangan. Nah, Bapak dan Ibu-ibu sekalian yang hadir pada forum ini, saya ingin menyampaikan karena ada keyakinan sebagaimana dijelaskan oleh Dr. Jaharudin tentang bahwa umat ini, umat Islam terutama, bagaimana dijaga agar mereka itu terhindar dari yang haram. Nah, kami di samping aktif di Muhammadiyah, juga saya aktif di Majelis Ulama Indonesia dalam posisi sebagai Wakil Sekretaris Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia, dan sekarang juga sebagai Sekretaris Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia yang khusus mengembangkan, mendorong bagaimana ekonomi syariah itu tumbuh. Dari sudut sejarah, Bapak Ibu sekalian, dalam konteks Indonesia, semangat umat Islam untuk memahami dan menerapkan nilai dan ketentuan syariah Islam itu ditandai dengan kegiatan halakoh, diskusi, muzakaroh, dan mendiskusikan secara mendalam tentang hukum. Bagaimana dari segi pada waktu itu dari segi syariah diminta fatwa tentang keuangan, tentang pegadaian, tentang koperasi yang dioperasikan secara konvensional. Nah, dalam istilah hukum Indonesia, ketika kita menyebut kredit, kredit itu pengertian hukumnya adalah pinjaman yang wajib dikembalikan oleh peminjam berikut bunganya. Gitu. Jadi ketika kita menyebut kredit di Indonesia itu dalam perspektif hukumnya itu include dengan bunganya. Oleh karena itu maka jangan aneh kalau di Indonesia itu istilah kredit tidak digunakan kecuali untuk kepentingan kreditur debitur ya. Dia by system saja. Tetapi secara ide sebetulnya sudah tidak ada. Pada tahun 1924 ya, sebelum Indonesia merdeka, itu ulama NU sudah menyatakan bahwa hukum bunga pegadaian itu adalah haram dengan alasan ihtiyat. Pada tahun 1968, Muhammadiyah sudah menetapkan bahwa hukum bunga uang adalah syubhat, wajib dijauhi, dan rekomendasinya adalah agar didirikan bank Islam supaya terhindar dari bunga, supaya terhindar dari riba. Dan terakhir ada fatwa Majelis Ulama Indonesia nomor 1 tahun 2004 tentang bunga, tentang interest, tentang faidah yang mengatakan bahwa bunga uang itu haram. Gitu.
Jadi itulah pangkal ideologi secara agama, secara syariah, kita perjuangkan menyusun fatwa, karena fatwa adalah dasar bagi otoritas, baik Bank Indonesia maupun OJK, Menteri Keuangan di Indonesia, itu sebagai dasar bagaimana ekonomi syariah itu dikembangkan. Nah, yang kedua, pada tahun 1991, tepatnya 1 November 1991, didirikanlah bank pertama di Indonesia yang namanya Bank Muamalat Indonesia, BMI, Bank Muamalat Indonesia. Nah, sekarang sebelum diubah berdiri Bank Indonesia ini, artinya Bank Muamalat ini sambil berproses didirikan, tetapi kemudian bank sentralnya bingung karena tidak ada undang-undang yang mendasarinya. Akhirnya pada tahun 1992 dibentuklah semacam X ya, peraturan pemerintah, regulation, nomor 72 tahun 1992 yang membolehkan bank secara syariah, tapi dengan istilah teknis bank bagi hasil, partnership bank gitu ya. Jadi kira-kira pemahamannya bank investasi lah kalau di ilmu ekonomi gitu ya. Nah, kemudian baru pada tahun 2008 kita ada undang-undang yang ajak namanya Undang-Undang Nomor 21 tahun 2008 tentang Islamic Banking, tentang perbankan syariah. Nah, Bapak Ibu sekalian, dengan berdirinya bank syariah dan dibentuknya Undang-Undang Perbankan Syariah, ternyata memicu institusi lain tumbuh. Maka tumbuhlah perasuransian syariah, koperasi syariah, penjaminan syariah, multifinance syariah, pegadaian syariah, kulluhum, ya, semuanya menggunakan kata syariah. Kebetulan di Indonesia menggunakannya istilahnya syariah, bukan Islamic Bank, tetapi syariah bank, bank syariah. Ya. Jadi kalau di internasional kan biasanya menggunakan istilah Islamic ya, bukan syariah gitu. Nah, maka bahkan di Indonesia sudah tumbuh sekitar 50 rumah sakit syariah. Sertifikatnya dari Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia. Ya. Kemudian juga ada sekolah menengah SMK, sekolah menengah kejuruan, itu jurusannya ekonomi syariah. Ada juga prodi, program studi di S1, S2, S3, itu jurusannya ada hukum ekonomi syariah dan ilmu ekonomi syariah. Terus ada ilmu akuntansi syariah. Dan di IAI, Ikatan Ahli Akuntan Indonesia, itu ada DES namanya DESAS, Dewan Standar Akuntansi Syariah. Jadi sekarang ini dengan dukungan pemerintah dan masyarakat dari Majelis Ulama Indonesia, termasuk juga akademisi, di mana di situ dibentuk dua lembaga besar, yang satu untuk orang kampus, untuk teman-teman berasal dari akademisi, dibentuk namanya IAEI, Ikatan Ahli Ekonomi Islam, yang sekarang ketuanya adalah The Ministry of Finance of Republic of Indonesia. Yang satu lagi namanya Masyarakat Ekonomi Syariah, yang sekarang ketuanya adalah Menteri Koordinator di bidang Menteri BUMN, Badan Usaha Milik Negara, Bapak Erick Thohir. Dan di samping itu sekarang juga dibentuk suatu wadah di bawah di mana Presiden ketuanya, yang namanya adalah KNEX, Komite Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah. Nah, jadi Bapak-Bapak sekalian, dengan dukungan seperti itu, secara struktur negara, sekarang itu di Bank Indonesia sudah ada namanya DEX, Departemen Ekonomi dan Keuangan Syariah. Di OJK itu sudah ada OJK Pasar Modal Syariah, OJK KINB Syariah, OJK Perbankan Syariah. Kemudian di Kementerian Keuangan itu juga sudah ada Direktorat Pembiayaan Syariah, selevel direktur pimpinannya. Jadi struktur negaranya sudah sangat mendukung sebetulnya. Apalagi sekarang kebetulan wakil presiden ya, vice presiden itu yaitu kebetulan mantan ketua Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia,
Ya, jadi kami dulu wakil naib dari beliau ya sebelum kami sebagai sekretaris. Nah, baik Bapak Ibu sekalian, dengan gambaran yang demikian, mudah-mudahan semangat ini tetap terawat dan terjaga ya, dan kita terus belajar dengan mengembangkan sumber daya manusia agar ke depan syariah ini tumbuh dan berkembang, karena kita mulai menjalankan ekonomi syariah itu tidak dimulai dari bisa dulu, tapi kita mulai dari kaidah i'mal ma ta'lam, allamallahu ma lam ta'lam. Lakukanlah apa yang kamu bisa, insya Allah akan memberitahu apa yang kita belum bisa. Itu keyakinan itu yang kita pegang, insya Allah ke depan. Mungkin itu sebagai hantarannya. Terima kasih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullahu khairul jaza diucapkan kepada Profesor Dr. Haji Jaih atas pembentangan ataupun perkongsian beliau berkaitan dengan definisi ataupun ta'rif sebenar muamalat menurut Islam serta kepentingan muamalat dalam kehidupan manusia. Jadi panjang lebar beliau kongsikan berkaitan dengan pengalaman dan apa yang saya boleh kongsikan yang ada kesepakatan di antara dua panel yang kita sebutkan tadi ialah bahawa antara kepentingan muamalat sesama muamalat dalam bab muamalat dalam masyarakat manusia ini adalah bahawa syariat Islam sangat-sangat menekankan, kerana di sana seperti mana kita menegaskan dan kita mengambil berat tentang isu ibadah kita, demikian juga kita perlu menjaga dan mengambil berat tentang isu muamalah kita, kerana di samping kita menjaga hak Allah Subhanahu wa taala, maka perlu juga kita menjaga hak sesama manusia agar ibadah yang kita laksanakan itu tidak dicemari dan tidak dirosakkan oleh disebabkan dosa kita kepada sesama makhluk. Jadi dengan kita mempelajari dan mendalami ilmu muamalah supaya kita tidak menzalimi mana-mana orang ataupun kita mengambil hak orang secara bukan hak kita, maka oleh sebab itu sangat-sangat penting. Baik. Untuk pusingan yang kedua, kita patah balik kepada panelis kita yang pertama, iaitu yang berbahagia Dr. Zaharuddin bin Abdul Rahman. Mungkin Al-Fadhil Doktor boleh memberikan beberapa contoh tentang isu semasa berkaitan muamalat di Malaysia dan juga apakah isu yang berbangkit dan juga penyelesaiannya agar umat Islam di Malaysia ini boleh tahu. Mungkin ada banyak perkara berkaitan dengan muamalah yang sebahagian umat Islam di Malaysia ini menganggap perkara itu boleh, seperti transaksi jual beli secara online dan seumpamanya. Ada perkara-perkara yang syubhah, bahkan perkara itu jelas tidak dibenarkan oleh syarak. Isu-isu yang berkaitan dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan isu semasa, khususnya dalam bab muamalah, agar umat Islam di Malaysia ini jelas supaya mereka berjalan di atas landasan syarak yang diberikan. Falyatafaddal mashkura. Bismillah walhamdulillah wa bihi nasta'in. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih juga kepada Bapak Profesor atas penjelasan akan situasi dan keadaan di Indonesia beserta perkembangan keuangan syariah di sana. Jadi berkenaan dengan soalan yang ditanyakan oleh moderator, kalau di Malaysia, yang pertama sekali suka saya membacakan bahawa memang benarlah kata-kata baginda Nabi SAW, la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubali al-mar'u min aina akhadha al-mal min halalin am min haram. Akan datang satu zaman ramai manusia yang tidak lagi mengambil indah daripada mana mendapat sumber pendapatannya, sama ada daripada halal ataupun yang haram. Maka kita bersyukur walaupun agak lewat, tetapi sudah wujud satu gerakan untuk memastikan yang halal itu bukan hanya pada makanan sahaja. Yang halal itu bukan hanya pada nikah kahwin sahaja, tetapi sudah masuk ke bahagian urusan transaksi perekonomian dan jual beli. Kalau dahulu, kalau di zaman-zaman tahun 80 awal 80-an, mungkin muamalat dipelajari di universiti seumpama satu subjek sejarah, sebab tidak ada aplikasinya. Dia seperti sejarah sahaja, belajar teori tanpa praktis.
Tetapi di Malaysia, sebagaimana di Indonesia, sudah bermula Akta Enactment Perbankan Islam bermula tahun 1983 lagi. Pada ketika itu wujud perbankan Islam yang pertama selama 10 tahun, muncul selepas itu perbankan Islam yang kedua. Pada 1993 lahirlah Bank Muamalat. Jadi di situlah lahirnya kemudian pada tahun 1996 sudah wujud capital market, Islamic capital market sudah mula menapak di negara Malaysia dan kemudian diikuti dengan sehingga kalau dahulu perbankan konvensional di Malaysia hanya yang yakin untuk menubuhkan Windows, Islamic Banking Windows, maka satu department sahaja seolahnya. Tetapi bermula tahun 1990, tahun 2005 begitu, 2004 begitu, wujud satu perubahan besar-besaran yang mana Windows Islamic Banking sudah bergerak kepada Islamic full-fledged Islamic Bank subsidiary. Jadi bermulalah pada tahun 2005 banyak perbankan Islam secara department berubah menjadi full-fledged Islamic Bank. Lalu hari ini hanya tinggal tiga lagi conventional bank yang hanya ada Windows Islamic Banking. Yang lain semuanya sudah diasingkan dalam entiti yang berasingan dan juga laporan keuangannya berasingan. Jadi sudah jadi Islamic Bank yang berdiri sendiri. Begitu. Dan kita juga lihat kalau di Perlis, di Majlis Fatwa Perlis, kita juga dihadiri oleh banyak isu-isu berkait dengan muamalat dalam kehidupan semasa. Sebagai contoh, pada tahun 2018, sebagaimana Bapak Profesor nyatakan tadi, sedang berbincang persoalan cryptocurrency dan digital asset. Pada tahun 2018, Majlis perbincangan tersebut membawa kepada persetujuan di kalangan ahli majlis fatwa di Perlis bahawa hukumnya adalah harus dan menganggap bahawa Bitcoin bukan sebagai mata wang, bukan sebagai currency, tetapi ia hanya layak pada ketika itu menurut ijtihad kami sebagai digital asset. Digital asset. Yang mana ia adalah urut tijarah. Lalu wajiblah kepada mereka yang memilikinya dan melebihi nisab untuk mengeluarkan zakat. Dan keputusan itu juga pada ketika tahun 2018, negara Malaysia masih belum menyatakan pendirian secara rasmi. Hanya pada tahun 2020, sekitar bulan Ogos 2020, negara Malaysia iaitulah di Suruhanjaya Security Malaysia, di negara Malaysia untuk perhatian ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, dia di peringkat negara, mereka mempunyai dua bank pusat, iaitulah Bank Negara Malaysia yang menguruskan hal ehwal perbankan dan produk-produk perbankan dan takaful. Kemudian satu lagi institusi besar regulator yang mewakili kerajaan adalah Suruhanjaya Security Malaysia, Securities Commission of Malaysia, yang menguruskan capital market, pengurusan pelaburan dan capital market. Justru apabila dilihat bahawa cryptocurrency ataupun digital asset termasuk di bawah hal ehwal pelaburan dan perdagangan, maka diletakkan di bawah kuasa dan otoritas Suruhanjaya Security Malaysia. Lalu pada tahun 2020, Suruhanjaya Security mempunyai majlis penasihat syariahnya sendiri, jawatankuasa syariahnya sendiri. Bank Negara Malaysia mempunyai jawatankuasa syariahnya sendiri. Saya sendiri duduk sebagai ahli di dalam jawatankuasa syariah di Suruhanjaya Security Malaysia dan dibincangkan persoalan digital asset, Bitcoin dan seumpamanya, lalu diputuskan di peringkat negara ianya adalah harus tetapi mesti terkawal. Itu untuk menjaga risiko-risikonya dan juga untuk menjaga agar transaksinya lebih terkawal
untuk mengelakkan dan mengurangkan risiko money laundering dan juga black market. Ya. Lalu ketika itu diharuskan diluduskan 5 digital asset sahaja, iaitu Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin, Ethereum, Ripple. Itu sahaja yang diluluskan untuk ditransaksi di dalam negara Malaysia, dan mesti melalui 3 exchanger sahaja, iaitu Tokenize, Synergy dan juga Luno. Yang lain daripada 3 maka tidak dibenarkan di dalam negara kita, malah di negara Malaysia, malah ianya akan menambah Mohon Dr. Jair tutup. Okey. Kerana tidak mempunyai pendaftaran, exchanger tersebut tidak mempunyai pendaftaran dengan Suruhanjaya Security Malaysia. Itu adalah antara isu semasa yang diperbincangkan di peringkat negara, walaupun bagi saya secara peribadi Majlis Fatwa Perlis adalah yang paling pantas dalam membincangkan persoalan semasa tersebut. Dan juga kemudian Majlis Fatwa Perlis juga banyak menangani masalah yang bukan hanya bersifat kenegerian, tetapi juga masalah yang bersifat kebangsaan. Ya, jadi kita dapat lihat bagaimana Majlis Fatwa Perlis juga akan membincangkan persoalan, walaupun ada zakat itu termasuk dalam fiqh ibadat, tetapi juga dia ada kaitan dengan muamalat kerana berkaitan dengan harta. Maka sebagai contoh perbincangan tentang zakat hartanah, tentang zakat emas perhiasan, zakat emas jongkong, dan juga perdagangannya, dan begitu juga perdagangan mata wang, iaitu forex trading. Dan juga dahulu saya masih ingat bagaimana pantasnya Majlis Fatwa di Negeri Perlis yang membantu di seluruh negara memberikan fatwa terhadap pelaburan skim cepat kaya. Ya, satu ketika dahulu sekitar tahun 2006 tak salah saya, agak popular skim-skim cepat kaya, contohnya Swiss Cash dan seumpamanya. Lalu Majlis Fatwa Perlis antara yang cepat mendepaninya, memberikan pandangan dan fatwa agar dapat digunakan bukan hanya di negeri Perlis tapi juga di seluruh negara. Jadi saya kira ini adalah satu perkara yang sangat baik, yang orang zaman sekarang juga di negara Malaysia semakin mengambil berat persoalan halal haram, alhamdulillah. Dan sebagai untuk makluman semua termasuk Bapak Profesor, di Malaysia kami ada Employees Provident Fund. Saya yakin di Indonesia juga ada Provident Fund-nya, berapa 3% daripada pendapatan bulanannya. Maka di negara Malaysia bermula tahun 2010 sudah ada perbincangan dan desakan supaya pelaburan yang diambil duit orang ramai pekerja-pekerja itu dilaburkan di tempat halal sahaja. Maka bermulalah kajiannya bermula tahun 2010 sampailah 2017, dan pada tahun 2016 saya sertai jawatankuasa syariah di Provident Fund Malaysia. Lalu kami sudah pun menyemak bagaimana membolehkan wujudnya dana pelaburan syariah untuk simpanan para pekerja untuk hari tua mereka. Dan bermula tahun 2017 dilancarkan simpanan syariah di Employees Provident Fund Malaysia. Jadi bagi saya itu adalah antara yang pertama di dunia, dan sekarang ini total aset di dalam urusan secara patuh syariah sekitar 400 bilion ringgit Malaysia ataupun 400 miliar ringgit Malaysia diuruskan secara patuh syariah. Jadi alhamdulillah sudah wujud, dan begitu juga banyak syarikat-syarikat yang tidak termasuk di bawah pemantauan Bank Negara dan Suruhanjaya Security. Sebagai contoh syarikat multi-level marketing, Prof. Multi-level marketing biasanya kalau dahulu di Malaysia mereka tidak pernah kira hukum hakam halal haram, tapi bila mana kita sentiasa bercerita, alhamdulillah mereka sudah mula mengambil kira. Sudah sekarang ini di peringkat JAKIM, saya juga terlibat di jawatankuasa fatwa, di jawatankuasa pakar syariah di Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM di negara Malaysia, untuk mewujudkan satu garis panduan multi-level patuh syariah. Dan kami sudah buat sejak tahun 2012.
2012 lagi, dan hari ini sudah muncul lebih daripada berbelas-belas skim multi level patuh syariah di negara Malaysia. Jadi itu juga satu rahmat yang kita berharap akan dapat diteruskan. Malah juga kita dapat lihat di pelaburan saham, di securities, pelaburan saham di negara Malaysia sudah wujud syariah investing di Bursa Malaysia, yang mana ianya juga semakin berkembang, dan setiap 6 bulan Suruhanjaya Security Malaysia akan mengeluarkan senarai syarikat-syarikat yang patuh syariah yang tersenarai di public di Bursa Malaysia. Dan juga wujud syarikat-syarikat lain termasuk syarikat yang saya kendalikan mempunyai khidmat untuk memberikan panduan kepada orang ramai yang ingin melabur di pasaran global, khususnya di Nasdaq dan juga New York Stock Exchange. Kami sendiri mempunyai tim yang menyemak saham-saham di United States of America, di Wall Street, yang mana boleh untuk dilabur dan mana yang tidak dibolehkan. Jadi kami berharap walaupun itu adalah usaha privacy, usaha private, syarikat sendirian berhad, ia masih mampu untuk membantu masyarakat Malaysia, khususnya di masyarakat global, untuk melabur di peringkat yang lebih jauh di peringkat Wall Street. Jadi saya rasa itulah antara yang berlaku serba ringkas di negara Malaysia, dan dengan itu kita dapat lihat masih perlu dipertingkatkan, kerana kita dapati bahawa umat Islam di negara Malaysia sendiri walaupun sudah meningkat kefahaman dan keyakinan itu, tapi masih lagi di bawah peratusan yang dikehendaki. Sebagaimana juga zakat. Kalau zakat sekitar dikatakan baru 20 ke 30% orang yang patut bayar zakat, 20-30% saja baru yang membayar. Masih ada di luar sana 70% yang belum membayar. Sedemikian juga yang simpanan syariah Provident Fund tadi. Di luar sana masih ada 80% umat Islam masih belum berpindah kepada simpanan syariah. Lalu perlukan lagi usaha lebih keras. Jadi begitulah keadaan di Malaysia. Wallahu a'lam. Baik, Alhamdulillah, terima kasih dan jazakumullah khairan diucapkan kepada Al-Fadhil Dr. Zaharuddin Ibn Abdul Rahman atas perkongsian dan juga memberikan garis panduan kepada kita semua sebagai penonton untuk kita mengambil berat dan mengambil tahu tentang isu-isu muamalah semasa yang berlaku di negara kita Malaysia, dan mudah-mudahan apa yang beliau bagi memberikan manfaat kepada kita semua. Saya berpatah balik kepada Profesor Dr. Jayah untuk berkongsi pula bagaimanakah keadaan ataupun apa yang beliau sebut pada pusingan pertama tadi agak banyak berkaitan dengan isu-isu muamalah yang dibangkitkan di negara Indonesia. Mungkin di sana Profesor boleh tambah lagi perkongsian yang berkaitan dengan isu muamalah semasa di Indonesia. Dipersilakan Profesor. Baik, terima kasih Ustaz Hanafi. Jadi menyambung apa yang disampaikan oleh Dr. Zaharuddin ya, mungkin pada saat kita pertemuan di Brunei Darussalam di Isra itu sebetulnya saya termasuk yang dicalonkan untuk duduk di Rikobah Syariahnya Suruhanjaya Securities. Cuma takdir karena waktu itu yang jadi malah Dr. Antonia Sapi. Ya, saya kebetulan tidak. Jadi sekedar calon saja ya, jadi belum berpengalaman. Tapi sekedar cerita untuk tentang perkembangan perbankan syariah di Indonesia. Di Indonesia itu di samping ada bank yang milik negara ya, milik pemerintahan pusat, itu ada bank-bank yang milik pemerintahan daerah, ya. Seperti pemerintahan Aceh, pemerintahan mungkin di Malaysia itu istilahnya negeri ya. Kalau di kita disebutnya provinsi gitu. Nah, ada beberapa kejadian yang unik yang kita tidak membayangkan sebelumnya, Pak Dokter. Jadi biasanya ketika bank konvensional itu punya Windows syariah, maka didirikanlah entitas baru atau membeli bank baru sebagai cangkangnya, maka berdirilah namanya kalau Indonesia itu Bank Umum Syariah.
Jadi bukan window lagi, tapi full pledge syariah gitu. Jadi dia memisahkan diri dari induknya. Nah, itulah yang terjadi antara lain di Provinsi Jawa Barat. Bank BJB Syariah itu sebagai window dari Bank BJB, Bank Jawa Barat Banten, kemudian berdiri sendiri. Saya kebetulan sebagai pengawas syariah di bank itu sekarang. Tetapi yang unik adalah di Aceh dan di NTB, Nusa Tenggara Barat, di mana bank konven yang pemilik window itu melebur diri menjadi syariah full page. Jadi konvennya hilang. Ya, ini sudah 2 kejadian. Yang pertama Bank Aceh, karena Aceh berdasarkan kanun kalau kita mungkin Perda ya, peraturan daerah Aceh, itu semua transaksi keuangan harus sesuai syariah. Maka Bank Aceh yang awalnya konven memiliki window syariah, sekarang tidak ada Bank Aceh konven. Jadi semuanya syariah. Termasuk Bank Nusa Tenggara Barat, Bank NTB. Kebetulan direkturnya Mutahoriz min Jamiatil Azhar, gubernurnya pada waktu itu. Jadi oleh beliau diubah full menjadi syariah. Ya, jadi konvennya hilang. Yang ada adalah Bank NTB Syariah gitu. Nah, ini yang oleh karena itu maka dari segi fatwa kita mengeluarkan fatwa tentang bagaimana liability, kewajiban dan pembiayaan yang secara konven itu harus diubah menjadi syariah. Gitu. Jadi ada ribuan akad yang harus diubah, yang awalnya perjanjiannya konvensional itu diubah menjadi syariah. Nah, di samping itu kalau tadi saya katakan ada perusahaan asuransi dan penjaminan, di samping ada yang konven juga ada yang syariah. Tetapi di Indonesia itu pemerintahan provinsi juga memiliki beberapa perusahaan daerah maksud saya, itu yang misalnya penjaminan. Nah, sekarang itu penjaminan itu ada yang sudah Jamkrida Banten, perusahaan jaminan kredit ya, daerah Banten dan Jamkrida Jabar, termasuk Sumbar, itu sudah punya window syariah. Jadi sudah berkembang sedemikian rupa, sehingga dari sudut keluasan, jadi dengan dengan berkembangnya respon masyarakat yang luar biasa, termasuk ribuan koperasi syariah di Indonesia, itu memang luar biasa dari sisi itu. Meskipun saya harus katakan dari sudut praktek belum sempurna. Artinya tadi ya, apa yang mereka lakukan itu kadang-kadang masih adalah nyenggol-nyenggol dikit ya, melanggar dalam tanda kutip tidak sesuai dengan syariah. Itu kadang-kadang masih ada seperti itu. Nah, yang menurut saya menggembirakan kalau tadi misalnya kita juga di Bursa Efek Indonesia itu sudah punya direktorat syariah, Pak. Dan kalau tadi Ustadz Jaharudin mengatakan bahwa tiap 6 bulan sekali ya, Suruhanjaya Securities atau siapa menerbitkan syarikat-syarikat yang sesuai dengan nilai syariah, maka di Indonesia pun kita otoritas jasa keuangan itu menerbitkan yang namanya DES, Daftar Efek Syariah. Ya. Jadi kalau di Indonesia efek dalam bentuk saham itu ada 2, Pak Jahar ya. Yang pertama ada saham yang memang dideklarasikan state by emiten ya, dinyatakan oleh penerbitnya sebagai saham syariah. Maka dia tidak berubah, selamanya saham syariah. Misalnya Panim Dubai Syariah sudah listed di Bursa Efek Indonesia. Nah, termasuk Bank Muamalat itu sudah menerbitkan juga saham meskipun tidak listed di bursa. Tetapi ada juga saham yang tidak dinyatakan oleh penerbitnya sebagai saham syariah, tetapi oleh pihak otoritas atas dasar kriteria tertentu, baik dari aspek permodalan, dari segi pendapatan, dari segi kegiatan transaksi yang utamanya, dari segi kegiatan usaha utamanya, selama tidak menyalahi syariah, maka dia akan masuk kepada DES namanya, Daftar Efek Syariah gitu ya. Dan itu keluar masuk.
Bisa jadi semester sekarang dia masuk ke DES, semester depan tidak masuk. Itu yang kadang-kadang merepotkan kawan-kawan di manajer investasi, di mana saham itu harus dikeluarkan dari reksadana maksimum 10 hari setelah dia keluar dari DES. Kalau tidak laku dijual setelah 10 hari, maka selisih positif pada saat dijual, dia harus menjadi pendapatan non halal yang disimpan di BK, Bank Custody gitu ya. Kemudian disalurkan menjadi digunakan untuk keperluan sosial. Maka ada beberapa sarana ya, masjid, musola, pesantren yang disumbang dari dana non halal itu gitu. Jadi untuk kepentingan umum lah, kepentingan agama seperti itu. Nah, jadi alhamdulillah sebetulnya dalam beberapa hal saya harus jujur ya, karena memang ketika kita belajar mendirikan takaful, belajarnya juga ke Malaysia gitu ya. Meskipun pada saat datang di Indonesia kita modifikasi, bahkan sampai sekarang itu masih ada kawan saya yang tinggal di Kuala Lumpur, Pak. Namanya Delil Khairat ya. Pak Delil ini sering komunikasi dengan saya. Ya, saya kenal. Iya, karena kita juga butuh bantuan pada saat menyusun fatwa, pengalaman beliau karena beliau sangat expert gitu ya. Dan di DSN juga ada mantan direktur Takaful yang menjadi anggota Dewan Syariah Nasional. Gitu. Jadi alhamdulillah sama kira-kira perkembangannya. Termasuk tadi kalau di Malaysia sudah ada tuntunan tentang MLM syariah, maka di DSN pun sudah ada fatwa namanya PLBS, penjualan langsung berjenjang syariah. Sudah ada puluhan ya, saya kira tidak banyak, sekitar 15 saja perusahaannya yang sudah menjalankan ini, baik yang full place maupun yang unit. Ya antara lain malah yang di antara yang besar itu yang punya Kuala Lumpur ya, Keling. Ya, Keling ini Kuala Lumpur Link itu juga besar di Indonesia. Dia menggunakan sistemnya adalah PLBS atau MLM syariah. Gitu ya. Jadi cukup banyak perkembangannya. Meskipun sekali lagi kita perlu kalau di Indonesia itu tantangan utamanya, Pak Hanafi. Jadi dari sudut literasi Indonesia ini, literasinya itu baru mencapai 6%, Pak Dr. Jaharudin. Jadi masih terlalu senjang gitu ya. Sementara yang konten itu sudah 60%. Misalnya perbankan ya, perbankan konten itu 60% literasinya. Yang syariah itu baru 6%. Nah inilah sebetulnya majalul jihad kita ke depan. Bagaimana literasinya bisa kita dorong, termasuk di lingkungan Muhammadiyah. Ya, termasuk di lingkungan Muhammadiyah kebetulan banyak amal usaha, baik Muhammadiyah itu luar biasa, bapak-bapak ya. Jadi mulai dari rumah sakit, restoran, tempat wisata, universitas, dia punya semua. Jadi makanya tidak terbesar tetapi terkaya dari sudut aset gitu ya. Mohon doanya dan dukungannya, mudah-mudahan bisa terus maju. Terima kasih. Syukran. Alhamdulillah, dan terima kasih diucapkan kepada Profesor Dr. Jaih atas perkongsian perkembangan isu-isu semasa berkaitan dengan muamalah di Indonesia. Dan kita lihat masya-Allah betapa gigih ya ulama-ulama yang ada di Indonesia berusaha mujahadah dalam memberikan kesedaran kepada umat Islam di sana supaya mereka menjalani sistem muamalah mereka sesuai dengan tuntutan syariat, dan banyak kejayaan-kejayaan yang telah dicapai oleh pendakwah dan juga ulama-ulama di sana. Demikian juga seperti mana yang dikongsikan oleh Dr. Zahruddin tentang perkembangan isu muamalah di Malaysia ini. Mudah-mudahan usaha-usaha yang dilakukan oleh ulama-ulama kita semua dapat mendapat perkembangan yang lebih pesat dan memberikan kefahaman kepada umat Islam di kedua-dua negara dan secara umumnya seluruh dunia insya-Allah. Jadi berkaitan dengan dua pusingan yang kita lalui, maka banyak perkara yang kita dah bincangkan. Cuma untuk pusingan yang ketiga ni, iaitu pusingan yang terakhir, saya kembali kepada Al-Fadhil Dr. Zaharuddin Ibn Abdul Rahman untuk memberikan sedikit pandangan berkaitan dengan muamalat Islam dan juga muamalat konvensional. Ya, kerana dua perkara ini sangat-sangat
perlu kita jelas dalam kita mendepani isu-isu semasa ni, terutama muamalat Islam bagaimana dan muamalat konvensional bagaimana, apakah hukum keduanya, supaya umat Islam ni dia jelas, tidak terkeliru antara keduanya dan boleh menjalani muamalah ataupun sistem muamalah kita dengan baik, insya-Allah. Dipersilakan Al-Fadhil Doktor. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Berkenaan dengan di Malaysia khususnya dan di seluruh dunia amnya, apabila kita bermuamalat, berurusan, memang tidak dapat lari bahawa kita akan sentiasa bermuamalat, jual beli, sewa, bersyarikat dengan pihak yang lain. Maka Allah SWT dalam hal menyentuh perkara melibatkan pertukaran harta, perlu sangat jelas. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Wahai orang yang beriman, tepati janji dan kontrak kamu. Maka kerana itulah perbezaan yang paling ketara di dalam muamalat halal dan haram adalah perubahan kontraknya. Jadi ramai yang mungkin tertanya-tanya, apa beza di antara perbankan syariah dan perbankan konvensional? Lalu apabila dijawab kontraknya yang berbeza, maka ada sebahagian yang mengambil yang memperlecehkan dengan mengata hanya kontrak, padahal kontrak itu adalah yang paling utama. Kerana kontrak itu bukan hanya termeterai dengan klausa dan terma-termanya di atas kertas, tetapi perlu disemak syurut dan arkan, dia punya condition, syarat-syarat dan juga rukun-rukun bagi apa yang diperdagangkan dan disewakan dan dimeteraikan apa dia. Jadi semua syarat-syarat dan rukun-rukun itu perlu disemak oleh orang yang berpengetahuan. Sebagai contoh, katalah orang ini menjual roti yang halal. Roti itu halal, tetapi sekiranya cara jual belinya tidak betul, ia akan jadi haram juga. Ya, walaupun barang dagangannya adalah halal, tapi cara menjual dan cara membelinya adalah haram, maka ia akan tetap menjadi haram. Sebagaimana contoh, ada orang membeli Al-Quran yang sangat baik tetapi menggunakan wang curi. Jadi juga akan menjadi masalah kerana wang curi itu mengikut takyif fiqhinya bukan milik pencuri, dia milik orang yang dicurinya. Jadi membeli sesuatu barang yang halal menggunakan hak milik orang lain tanpa izin adalah tidak halal dalam Islam. Maka atas kerana itulah perbankan Islam apabila mereka ingin mengenengahkan kepada masyarakat, terdapat banyak halangan-halangan di dalam dunia keuangan dan framework yang sedia ada. Justru undang-undang Nazariyah At-Tadarruj terpaksa digunakan. At-Tadarruj. Dimaklumi di luar sana terdapat individu yang tersangat mahukan ideal di dalam perbankan syariah dan juga keuangan syariah. Dia tidak mahu sama sekali katanya ada apa-apa kaitan dengan bank konvensional dan barat seumpamanya. Lalu kita perlu jelas bahawa sebagaimana Khalifah Umar bin Abdul Aziz apabila memerintah khilafah pada tahun 99 Hijrah, beliau telah pun menjawab kehendak anaknya yang terlalu hamasah, terlalu bersemangat, inginkan perubahan serta-merta dan drastik. Lalu dikatakan, ya bunayya la ta'jal, innallaha dhammal khamra fil Qur'ani marratan wa harramahu fi thalitha wa inni akhsha an ahmil al-haqqi jumlah fayada'uhu an-nasu jumlatan wa yakunu fitnah. Dia mengatakan bahawa, wahai anak, jangan tergesa-gesa. Sesungguhnya Allah mencela arak 2 kali dalam Al-Quran, kali ketiga baru jatuh pengharaman secara total. Dan aku tidak mahu membawa kebenaran secara jumlah, secara tergesa-gesa, secara 100% secara total tiba-tiba, tanpa persediaan. Lalu masyarakat akan sukar untuk menerima, lalu menolaknya secara serta-merta juga. Maka kerana itulah, sekiranya dinyatakan sebagaimana bapa Profesor Dr. Jair ada menyebutkan ada juga beberapa institusi syariah yang ada berlanggar syarak sekali-sekala di sana sini, lalu perlu dibuat cleansing, perlu dibuat purification. Itu adalah biasa sebagaimana kita seumat Islam.
sebagai orang Muslim masih melakukan dosa. Kita pun ada dosa. Tidakkah kita sedar apabila selaku individu Muslim, mukmin, kita lakukan dosa, adakah kita terus murtad? Tidak. Kita boleh bertaubat, kita boleh patah balik, boleh bertaubat dan boleh buat cleansing. Begitulah juga institusi keuangan Islam dan syariah. Lalu kerana itu, di luar sana ada yang menyokong penggunaan dinar emas sebagai mata wang sebagai contoh. Mereka tidak menerima duit kertas sama sekali. Ada wujud gerakan itu di negara Malaysia, ada Profesor Dr. Ya. Lalu saya katakan kepada mereka, mereka mewajibkan hanya bayar zakat menggunakan emas. Katanya membayar zakat pakai menggunakan wang kertas tidak sah. Ya. Lalu gerakan seumpama ini tidak memahami qawaid fiqhiyah dan fiqhul waqi' dengan baik. Idza dhaqa al-amr tasa' wa idza tasaq dhaq. Dan banyak lagi kaedah-kaedah yang lain dalam nazariyatut tadarruj. Sebagaimana Nabi SAW sendiri tidak meruntuhkan Kaabah untuk membina semula di atas ala qawaid Ibrahim. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, Nabi pun sudah menyatakan, laula hadithu qaumika bi'adin bisyirkin lahadamtul Ka'bah wa ja'altuhu babain. Kan? Nabi kata, kalaulah bukan kerana umat Islam pada ketika itu masih baru lagi dengan meninggalkan kesyirikan dan berhala, sudah tentu aku akan runtuhkan Kaabah, aku akan bina yang baru yang mengikut benar-benar tapak yang disediakan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam. Tetapi Nabi tidak melakukan itu kerana melihat kepada suasana dan kesediaan. Maka atas sebab itulah keuangan syariah apabila dibina di Malaysia mengambil masa bermujahadah untuk memastikan Akta Perbankan Islam, kemudian evolve kepada yang terbaru 2013. Dahulunya Akta Perbankan Islam 1983, tapi pada tahun 2013 berjaya menubuhkan akta yang lebih lengkap, lebih mampan, lebih kuat, iaitulah Islamic Financial Services Act 2013 yang lebih menyeluruh. Sekiranya sebelum ini tak berapa kuat, ya. Jadi itu adalah prosesnya. Begitu juga Islamic Hire Purchase. Dahulunya masuk bawah Hire Purchase Act, di bawah konvensional. Lalu nak mewujudkan Islamic Hire Purchase Act adalah sangat sukar. Masih lagi dalam perjuangan. Di mahkamah, hakim-hakim dekat Malaysia dahulu, kalau bawa kes-kes perbankan Islam, mereka tak berapa faham. Mereka akan menghakiminya berdasarkan undang-undang konvensional. Lalu ia menjadi backfire kepada Islamic Finance. Lalu bermulalah perjuangan untuk memahamkan hakim-hakim. Alhamdulillah pada tahun 2013 juga, tak salah saya, sudah wujud bench iaitulah hakim-hakim boleh diletakkan mesti merujuk kepada pandangan pakar syariah daripada Bank Negara Malaysia sebelum membuat apa-apa keputusan berkenaan dengan kes-kes daripada keuangan Islam. Maknanya perlu mendapatkan pandangan pakar. Itu alhamdulillah sedikit demi sedikit dia diperbaiki. Kalau dahulu Malaysia banyak menerima kritikan kerana mengamalkan bai'ul inah, ya Bapak Profesor, maka bai'ul inah yang dahulunya digunakan kerana keperluan ketika itu, suasananya, situasinya terpaksa menggunakan alternatif yang paling mudah. Tetapi lama kelamaan kita mengetatkan syarat-syaratnya. Kami mengetatkan syarat-syaratnya sehingga hari ini bai'ul inah hampir pupus di negara Malaysia. Hampir pupus. Kami cuba di Malaysia, kami cuba untuk mengenengahkan kontrak-kontrak yang dikatakan syariah based contract, iaitulah musyarakah equity financing, bukan debt financing. Tetapi masalahnya masyarakat Malaysia masih ramai yang belum bersedia kerana yang menipunya masih ramai. Kerana yang menipunya masih ramai. Kalau bank menjadi pemegang saham ke syarikat tersebut dan tak boleh duduk dalam director, syarikat itu akan menipu bawa lari duit itu dan mengatakan syarikatnya rugi. Lalu ini masalah-masalah fatwa perlu jelas dengan fiqhul waqi'. Maka itulah di fiqhul waqi' di Malaysia. Maka sekiranya ada kumpulan yang mendesak kepada kesempurnaan, mereka terlebih dahulu kena memahami bahawa masyarakat Malaysia financial literacy-nya dari sudut pengurusan kewangannya hanya 25% saja. Kalau kewangan Islam kurang daripada 5% kefahamannya.
Kalau pengurusan keuangan yang umum sahaja pun 25% banding Singapura. Di Singapura, financial literacy-nya 75%. Pandai mengurus wangnya, pandai menolak daripada skim cepat kaya dan seumpamanya. Tapi di Malaysia baru 25% ke 30%. Sebab tu mudah ditipu. Yang mudah untuk ditipu itu mudah. Hatta mereka tak tahu bagaimana nak beza perbankan kewangan syariah dan kewangan konvensional. Maka kerana itu, di Malaysia kita nasihatkan kalau ada yang rumit-rumit, transaksi pelaburan yang rumit-rumit, pastikan wujudnya penasihat syariah. Kerana Allah mengatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Rujuk orang yang ada autoriti dan pengetahuan dan akses kepada maklumat kalau kamu tidak mempunyainya. Lalu dengan cara tersebut, kita harap umat Islam di depan Allah kelak sudah bebas daripada tanggungjawab kerana sudah diserahkan kepada penasihatan syariahnya. Penasihat syariah lah yang bertanggungjawab di hadapan Allah. Kalau mereka mengatakan harus kerana wang yang mereka terima, mereka lah yang akan menerima bencana dan juga azabnya. Na'udzubillah min zalik. Lalu mereka perlulah bersifat amanah, membawa kalam Allah dan sunnah Rasul dan praktisnya di dalam keuangan syariah. Begitulah sedikit, wallahu a'lam. Baik, terima kasih dan jazakallahu khairul jaza kepada Al-Fadhil Dr. Zaharuddin atas perkongsian dan juga penjelasan yang disampaikan tadi. Maka di sana kita nampak jelas bahawa kalau pengurusan wang secara umum pun hanya 25% sahaja yang memahaminya dengan baik, apatah lagi berkaitan dengan pengurusan wang ataupun kewangan di sisi hukum syarak, maka itu sangat jauh. Jadi oleh sebab itu umat Islam perlu meningkatkan lagi ilmu pengetahuan dalam bab ini, iaitu pengurusan kewangan. Mudah-mudahan berdasarkan apa yang dijelaskan oleh Al-Fadhil Dr. Zaharuddin tadi memberikan perkara yang sangat jelas kepada kita dalam mendepani isu-isu ini. Saya kembali kepada Profesor Dr. Jaiyah untuk pusingan yang terakhir kita ni, iaitu bolehkah Profesor berikan beberapa langkah ataupun kongsikan langkah-langkah ataupun kiat cara-cara untuk kita mencari yang halal dalam urusan muamalat kita ni, supaya umat Islam dapat tahu bagaimana cara macam mana, apakah tariqatnya ataupun jalannya untuk kita mendapat cara muamalah kita dengan cara yang halal dan dapat elak daripada perkara-perkara yang haram yang Allah Subhanahu Wa Taala murka. Kerana semua kita dalam berusaha melakukan ibadat, kita nak yang terbaik, yang Allah Subhanahu Wa Taala redha. Maka demikian juga kita nak usaha untuk mendapat keridhaan Allah melalui cara kita bermuamalah sesama manusia, terutamanya dalam urusan kewangan kita. Jadi dipersilakan Al-Fadhil Profesor. Baik, terima kasih. Saya hanya menyambung saja ya dari apa yang disampaikan oleh Dr. Zaharuddin. Misalnya tadi tentang bai'ul inah. Memang ini menjadi isu internasional. Setiap pertemuan kita di berbagai forum selalu. Dan saya ingin sampaikan di Indonesia pun tidak sepenuhnya kita bisa menghindari bai'ul inah. Jadi di Fatwa DSN nomor 31 tentang konversi dari bank konvensional ke syariah, itu ada jeda dengan metode bai'ul inah gitu. Meskipun kita bilang itu adalah pertobatan dari konven ke syariah gitu. Jadi ada jeda ke bai'ul inah dulu. Lalu di situ ada 3 metode, jadi dari konven ada kod, kemudian dijual dengan kod melunasi utang ke konven, kemudian dibeli oleh bank syariah, rumahnya misalnya, kemudian untuk dibeli lagi oleh nasabah kan itu ya, secara bertahap. Nah kemudian di fatwa kita tentang refinancing pun masih ada, jadi tidak 100% hilang gitu ya. Artinya dalam beberapa kondisi kita masih mentolerir praktek itu. Jadi kalau di Indonesia case-nya seperti itu. Yang kedua, tadi kalau di Indonesia itu terkait dengan penyelesaian sengketa itu ada 2 forum. Ya. Jadi ada forum litigasi dan ada forum non-litigasi. Nah, yang forum non-litigasi, kebetulan kita di Majelis Ulama Indonesia itu punya forum namanya Basarnas,
Badan Arbitrase Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia, di mana mereka atas dasar kesepakatan para pihak menyelesaikan sengketa ekonomi dan keuangan syariah. Dan keputusannya biasanya final dan binding, karena langsung kalau tidak secara sukarela dilaksanakan oleh pihak-pihak, itu dilaksanakan oleh pengadilan. Gitu. Yang kedua ada jalur litigasi melalui pengadilan. Nah, di Indonesia itu ada 2 undang-undang yang bersengketa, dalam tanda kutip ya, bersengketa dalam tanda kutip. Karena ada Undang-Undang Perbankan Syariah pasal 55 yang menyatakan bahwa sengketa syariah itu boleh diselesaikan di pengadilan agama dan boleh di pengadilan negeri. Tetapi berdasarkan Undang-Undang nomor 3 tahun 2007, bahwa penyelesaian sengketa ekonomi syariah itu di pengadilan dalam lingkungan peradilan agama. Nah, alhamdulillah sekarang sudah dibentuk peraturan Mahkamah Agung nomor 2 tahun 2008 tentang kompilasi hukum ekonomi syariah sebagai pedoman bagi para hakim untuk menyelesaikan sengketa ekonomi syariah. Jadi sudah relatif tertib dan bagus. Ya, kalau kurang-kurangnya masih tetap ada. Nah, kalau saya ditanya bagaimana kiat-kiat mencari yang halal, mungkin kita sepakat ya. Yang pertama kita kuatkan tauhid kita dulu ya. Keimanan kita dulu kepada Allah, di mana kita bertindak, berpikir, bertindak, belajar, di mana kita belajar, berpikir, belajar, bertindak, itu semata-mata memang tujuan kita itu ingin mendapatkan ridho Allah. Gitu. Jadi menurut saya fondasi yang harus kita kuatkan adalah tauhidnya dulu, keimanan kita dulu kepada Allah. Nah, tahap kedua adalah bagaimana kita tumbuhkan atas dasar tauhid itu, bagaimana orang bertindak dan berbuat betul-betul lillah, betul-betul karena Allah, gitu. Sehingga kalau dia melakukan salah, bukan takut diketahui oleh manusia, tetapi juga harus takut diketahui oleh Allah. Karena Allah tidak mungkin baginya ada yang tersembunyi, baik yang dilakukan secara jahron maupun sirron. Gitu. Nah, oleh karena itu maka yang berikutnya, ketika kita berpikir tentang mencari solusi mencari yang halal, di samping tauhid dan ilmu, yang berikutnya adalah fasilitas. Ya, bagaimana kita difasilitasi oleh negara, oleh masyarakat secara umum, bahwa kita itu bisa menjalankan syariah secara lebih baik. Nah, Pak Dokter, di Indonesia itu ada problem, antara lain problem jaringan bank. Bank-bank kita itu, bank syariah itu belum sampai pada tingkat kecamatan, apalagi tingkat desa. Pada umumnya tingkat kabupaten, itu pun tidak semua kabupaten. Ya. Oleh karena itu maka pada tahun ini masih baru sekitar 7 bulan, kita menggabungkan bank milik negara menjadi Bank Syariah Indonesia. Jadi awalnya itu ada 3 bank, Bank Syariah Mandiri, BNI Syariah, dan BRI Syariah. Itu diubah menjadi Bank Syariah Indonesia dan sekarang menjadi bank nomor 7 terbesar di Indonesia. Nah, kita berharap dengan sebetulnya yang diinginkan dengan digabungkannya 3 bank ini menjadi satu, dia dari segi permodalan kuat, dari segi SDM juga kuat, dan jaringannya juga kuat. Dia bisa mencapai ke kecamatan-kecamatan yang apa namanya, sehingga masyarakat yang mau transaksi itu terfasilitasi gitu. Nah, tentu saja dukungan kampus, dukungan pesantren, ya itu sangat diperlukan karena itu adalah sumber SDM kita. Meskipun sebagaimana Dr. Jahar tadi katakan, ya kampus sendiri kadang-kadang bilang ya sama aja antara syariah dengan konven. Itu tantangan itu tetap ada ya sampai sekarang gitu ya. Itu memang ada. Tetapi ya secara pelan-pelan kita sadar bahwa bunga uang itu haram bukan tauqifi tapi ijtihadi. Karena setelah kita membaca riba jahiliyah sebagaimana digambarkan dalam tafsir Al-Jasos misalnya, kemudian membaca tentang riba fadl, riba nasa, dan riba nasi'ah, ya memang kesimpulan ulama di Majelis Ulama Indonesia bahwa bunga uang itu hukumnya haram. Dan Muhammadiyah itu sangat taat kepada keputusan itu. Maka sejak diputuskan haram, hampir ya, tidak semua tentu, hampir seluruh
aset keuangan Muhammad itu disimpan di bank syariah, Pak. Gitu ya. Jadi alhamdulillah kita terfasilitasi juga gitu ya dengan itu. Jadi kira-kira itulah langkah-langkah ya atau kiat mencari yang halal itu. Jadi ada knowledge-nya, ada pihak yang membangun bagaimana menciptakan SDM yang kuat. Yang ketiga ada aspek tauhidnya, ada aspek imannya. Yang berikutnya ada aspek jaringannya, termasuk juga sekarang sedang dikembangkan transaksi secara digital dan bahkan bank digital. Dan terbaru, ini baru datang ke kantor DSN, ada yang mengusulkan mau mendirikan bank emas ya, bullion bank gitu. Nah ini juga sedang kita pelajari. Terima kasih Pak Ustadz Hanafi, mangga. Baik, alhamdulillah, dan diucapkan jazakumullah khairan kepada Profesor Dr. Jaih atas perkongsian dan cadangan serta galakan kepada umat Islam agar berusaha mendapatkan langkah-langkah supaya kita ni mencari yang halal dalam bermuamalah. Dan perkara yang asas yang semua orang tahu bahawa kita untuk berusaha mencari yang halal ni kerana berkait dengan tauhid dan juga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika seseorang ada ketakwaan, maka dia berusaha untuk mencari yang halal dengan bertanya. Yang kunci utama adalah seperti mana kita tahu semua, fasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun, dia bertanya kepada orang yang dalam bidangnya supaya kita tidak terjebak dengan perkara yang salah. Jadi alhamdulillah kita dah selesai pusingan yang terakhir. Sekarang adalah sesi kita yang terakhir, iaitu sesi penggulungan dalam diskusi kita kali ini, iaitu saya mohon kepada Al-Fadhil Dr. Zaharuddin untuk membuat penggulungan dalam berkaitan dengan diskusi kita pada pagi ini supaya memberikan manfaat yang lebih kepada sidang penonton dan juga kita semua. Sekian, dipersilakan kepada Al-Fadhil Dr. Zaharuddin. Baik, bismillah walhamdulillahi wa bihi nasta'in. Sebagai kesimpulan, saya menyeru diri saya dan seluruh rakan-rakan ibu-ibu dan bapa-bapa semua untuk sama-sama mencari ilmu dalam urusan muamalat, dan ianya bukan hanya melibatkan perbankan, tapi juga banyak lagi yang tidak melibatkan perbankan tapi boleh melibatkan dalam perdagangan jual beli kita seharian. Sebagai contoh, kalau dalam persoalan kerjaya, wujudnya rasuah, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun, iaitulah persoalan rasuah dalam mendapatkan tender kontrak dan juga kerja. Begitu juga disebut dalam hadis Nabi, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtashi fil hukum. Ya, dan begitu juga penipuan-penipuan di dalam kerjaya. Sebagai contoh, kita mencipta kontrak sendiri, mencipta resit ataupun quotation sendiri, dan menggunakan khidmat syarikat adik-beradik sendiri tanpa pengetahuan. Jadi semua boleh menjadi masalah di hari akhirat kelak. Dan begitu juga dalam kerjaya, ada yang di luar sana bekerja di dalam perkara yang melibatkan bantuan kepada haram, sebagaimana disebut dalam hadis, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa syahidahu wa katibahu, iaitulah dilaknati oleh Rasulullah orang-orang yang makan riba dan orang-orang yang memberi makan dan memakannya dan menjadi saksi dan menjadi penulisnya. Jadi berapa ramai manusia yang terlibat di dalam hal seumpama ini. Dan begitu juga dengan araknya, begitu juga dengan yang pelbagai lagi yang lain. Kalau di Malaysia, rokok juga difatwakan sebagai haram. Berapa ramai yang menjadi kerja dalam bab rokok. Ini juga masuk dalam fiqh muamalat maliyah. Dan begitu juga dalam pekerja juga, satu lagi hadiah-hadiah yang diperolehi oleh pekerja selain daripada gajinya yang diberikan oleh pelanggan. Padahal disebut oleh Nabi, man ista'malnahu ala amalin farzaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika fahuwa ghulul. Hadis Abu Daud. Siapa yang pernah diambil kerja dan ada gajinya, apa yang diambil selain daripada itu adalah ghulul. Panjang perbincangannya, tapi maknanya perlu diambil kira. Dan demikian juga dalam persoalan hutang,
ramai umat Islam di Malaysia, di Indonesia, di seluruh dunia tidak lepas daripada hutang. Kerana itulah dalam surah Al-Baqarah dan surah Al-Quran, surah terpanjang, ayat yang terpanjang adalah berkenaan dengan hutang. Kerana hutang memang tak dapat lari dalam kehidupan manusia ini. Sukar sangat dilari dalam konteks yang ghalibnya. Maka Nabi bersabda, yughfaru lisyahid kulla syai'in illa dain. Diampunkan dosa orang mati syahid semua dosanya kecuali kalau dia ada hutang yang tertunggak yang sengaja tak dibayar ke dan seumpamanya. Ya, jadi hutang sangat penting untuk diperhatikan. Jangan buat hutang tanpa keperluan. Demikian juga yang terakhir, simpulan saya dalam bab jual beli dan menjadi tajir, menjadi peniaga, pengusaha. Nabi pernah mengatakan, at-tajir as-saduq ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada. Peniaga-peniaga yang jujur dengan amanah akan bersama para nabi, juga syuhada dan juga salihin dan siddiqin. Dan Nabi juga sebut, inna tujar yub'athuna yawmal qiyamah fujaran illa man ittaqa wa bar. Sesungguhnya peniaga-peniaga akan dibangkitkan di akhirat menjadi orang-orang yang jahat kecuali mereka peniaga yang jujur lagi amanah. Ya. Dan yang terakhir iaitulah jauhilah diri kita daripada sifat mutaffif. Wailun lil mutaffifina alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kecelakaan besar bagi orang yang curang dalam timbangan dan sukatan. Bila mana mereka menjadi pelanggan menerima sukatan, mereka menuntut dipenuhi seluruh hak mereka. Tapi apabila mereka yang menjadi penjual dan menyukat dan menimbang, mereka sengaja mengurangkannya. Jadi hal ini bukan hanya terlibat dalam peniaga yang pakai timbang-timbang, tapi termasuklah dalam kita yang memberikan servis dan yang memberikan penjual. Kita menjadi penjual atau kita menjadi pembeli. Jadi demikianlah selaku kesimpulan daripada pihak saya. Semoga ada manfaat kepada para pendengar sekalian. Wallahu alam. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian apa yang disampaikan oleh Al-Fadhil Dr. Zahruddin sebagai kesimpulan daripada diskusi kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan bimbingan tambahan untuk kita supaya kita sentiasa berada di atas garisan dan juga landasan yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Berbalik kepada Profesor Dr. Jaiah untuk buat kesimpulan daripada diskusi kita dan juga sebagai nasihat umum kepada sidang penonton dan sidang pendengar kita agar lebih peka terhadap isu yang kita bincangkan pada pagi ini. Dipersilakan Prof. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin yang secara virtual yang saya hormati. Yang pertama, ilmu tanpa amal itu kasyajar bila samar. Al ilmu bila amal kasyajar bila samar. Dalam surat Shad dikatakan kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Jadi kita belajar membaca Quran, membaca hadis, membaca kitab-kitab fikih, muamalah maliyah tidak akan sempurna kecuali dengan cara diamalkan. Bahkan dalam salah satu teks dikatakan, lakukanlah, amalkanlah yang Anda tahu, i'mal ma ta'lam, allamallahu ma lam ta'lam. Lakukanlah, berbuatlah apa yang Anda tahu, niscaya Allah akan memberitahu apa yang kamu belum tahu. Oleh karena itu maka pada forum ini, saya berharap sebetulnya dengan pembelajaran seperti ini, kita ke depan itu ingin punya para tujar ya, para pengusaha yang hidupnya itu amanah. Kenapa amanah? Karena dalam Quran sendiri, sikap amanah itu bukan pekerjaan mudah. Wa inna katsiran minal khulata la yabghi ba'duhum 'ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa qalilum ma hum. Kebanyakan orang yang bersyarikat, berbisnis itu layabgi, khianat dari yang satu kepada yang lainnya. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali kegiatannya didasarkan atas dasar iman serta amal saleh. Wa qalilum mahum, jumlah mereka sedikit. Oleh karena itu maka saya mengajak marilah kita masuk pada kelompok yang sedikit itu, di mana kita belajar, kita bertransaksi,
kita berbuat didasarkan atas iman serta amal soleh. Dengan begitu insya Allah kita akan menjadi orang yang fadilah, masyarakat yang fadilah, orang yang tahu tentang kebenaran dan menjalankan kebenaran, orang tahu tentang kesalahan dan menjauhi kesalahan. Insya Allah kita akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, dan juga terima kasih kepada kedua-dua ahli panel kita pada pagi ini untuk diskusi kita yang berkaitan dengan isu-isu muamalah ataupun kepentingan dalam mendepani isu-isu muamalah semasa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan kita juga berusaha untuk beramal dengan ilmu yang kita belajar dan kita ketahui. Dan saya selaku moderator pada pagi ini mohon maaf jika ada kesilapan ataupun kekurangan dalam mengelola diskusi kita pada pagi ini, dan jutaan terima kasih kepada kedua-dua panel kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara mereka berdua dan juga sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla sekalian. Jadi dengan itu saya akhiri diskusi ini dengan tasbih kafarah dan juga selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi